Knatimsenggipa sakantikon ia Garo Top News channel-ona rimchaksoa. Na·simang ia channel-oniko samtangtango inga basakni gimin koborrangko knasona man·enga. Da·alni mongsonggipa koborrangni katta bichongrang. Conrad Sangma, kajia golmal ong·gipa Manipur a·dokona re·bae nichina Prime Minister Narendra Modi-ko mol·molataha. World Class PA Sangma Stadium maikaisa be·aha ine AITC a·dok sorkario sing·doangaha. Ma·mongoni re·baenggipa UCC-ko KHADC jegalsona tik ka·angaha. ILP-ko chu·sokatjaode an·chipari nike dakgrikdinggrikaona sokaigen ine parakata. PA Sangma Sports Complex-ni pakma be·groanina sorkari aganchakangaha. HNLC bobil dolrangni dosirangko mamlao segatgnok ine parakataha. Parakatgimin katta bichongrangni chu·gimikgipa koborrangko knangskana. Chief Minister aro NPP dolni National President Conrad K Sangma Manipur a·doko kajia golmal ong·ani bidingo chanapangenba, Sonibar salo Centre Government-o normalcy ba tom·tomaniko a·songna on·pilchina didiangaha. Andakenba Meghalaya a·dokni Chief Minister Conrad Sangma pilak party-ni manderang baksa meeting-ko ong·atchina aganangenba, ua meeting-ko ong·atanio Manipur a·dokni obostarangko aganchina gitaba Union Home Minister Amit Shah-ko mol·molangaha. Andakenba sak 18 political party-rangoni BJP aro North East-ni sakbri MP-rang aro sakgni Chief Minister-rangba meeting-o dongpae bakko rangtokaha. Ia meeting-o NPP dol baksana dingtang dingtang political party-ni manderang Manipur a·doko so·so jengjeng ong·enggipani obostani gimin suk ong·gijaniko parakangaha. Andakenba NPP dolni nangnikbatanide Manipur a·doko tom·tomaniko ra·bapilaniko aro state aro central-ni dakchakan baksana toromo pangchake pilak a·songo donggipa manderangna melianiko aro tom·tomaniko on·china gita Twitter-o see parakataha. Andakenba rakgipa ja·ku de·aniko aro silchidari ra·e an·chipari nike a·songo kajia golmal ong·atenggipa dolrangni kosako dingtangmancha sinjetaniko on·china gitaba Meghalaya a·dokni Chief Minister Conrad Sangma aganangaha. Conrad Sangmani aganani gitade, pilakna skangba ia obostani bidingo neng·nike dongenggipa manderangna relief fund-ko on·chenganiko nangnikengani kattarangkoba parakataha. Conrad Sangma India-ni government-ko indake mol·molanga, je indake ong·engon Manipur a·doko kajia golmal ong·anio neng·nikanio ga·akenggiparangna relief camp-rangko dakangchina aro uamangna salantio nangenggipa cha·ani ringanirangko on·angchina gitaba didiangaha. Una agreba Meghalaya a·dokni Chief Minister Conrad Sangma, India-ni Prime Minister Narendra Modi-ko Manipur a·doko a·sel ong·enggipa biapona re·bae nianiko dakangchina gitaba mol·molangaha. TMC Youth dilgipa Richard Marak PA Sangma Sports Complex-ni wal ba pakma be·ani gimin sorkariko man·ange, ia mamlako jakgitelgipa Central Agency-ni jakchi sandianiko dakchina dabiangaha. MP Agatha Sangma aro Chief Minister Conrad Sangma uamang sakgnian ia mamlao dingtang dingtang kattako aganenga ine parakataha. Iani bidingo Richard Marakni parakatani gitade MP Agatha Sangma Sports Complex-ni pakma be·anina contractor-rangko ba rikgiparangko dosi gale aganangaha aro uamangni kosako sorkariko ja·ku de·china nangnikaniko aganangaha. Indiba Chief Minister Conrad Sangmade dingtang kattakosa aganangskaenba, ia stadium-ni drain block ong·ani giminsa pakmarang be·aha aro pakmako rikanio maming gualani dongja ine aganangskaha. Adasa sakgnian dingtanggrike kattarangko aganaha, uni gimin chong·mot obostako uina ba maimanchani gimin ia pakma be·aha, iako talna gita Central Agency-ni jakchi sandiatna gita nanga ineba parakataha. Sorkariko cha·bokanina complex-ko rikanio safety audit dongjani gimin man·angna man·aha. Iarangan haida complex be·ani a·selrang ong·naba gnang. Mikka wachi karini somoio ian dakgipa dal·dalgipa infrastructure-rang be·a ong·ode, ian public ba ramram manderangni tangkako indin bon·ataming apsanaia. Uni gimin sorkari kamtangko talate on·na nanga ineba Richard Marak parakataha. Election-ni somoio complex-ko rika matchotkujan stadium-ko oprake on·ani gimin gimik political dolrangni man·angatanikoba nikna man·skaha. Stadium-ko oprake on·anio ia stadium world class aro a·songni dal·batgipa pre-engineered composite football stadium ong·a ine a·dok sorkari janapangahachim. Indiba oprakate on·ani jadokni ja·manon ia world class stadium-ara maikaisa a·songo dal·batgipa nambatgipa stadium ong·eba ta·rake be·skaha ine AITC dolni Richard Marak a·dok sorkario sing·doangaha. Re·anggipa 24 tarik Sonibar salo KHADC-o uamangni ong·atenggipa summer session of council-ni ning·o ga·akgipa jolrango Uniform Civil Code-ko ragataniko champengna jinma namnikenba official resolution-ko pass ka·e donangaha. Koborna parakatani gitade KHADC-ni CEM Pniat Singh Syiem resolution-ko session-o chanchirimang dilaha. Ma·mong sorkari a·songni pilak bakrangon UCC-ko ra·bana ja·ku de·enga. Indiba KHADC-o Executive Committee UCC-ko champengenba official resolution-ko ra·bana tik ka·aha ine Pniat parakataha. Ma·mong sorkarini a·songni gimik bakrango Uniform Civil Code-ko ra·bana miksonganiara an·chingni custom tradition ba dakarikabe walrango niam ja·rikanio, toromni gita jakgitel ong·anio aro bia ka·ani niamrango nangchakgen ineba CEM aganangaha. Uni gimin Khasi Hills Autonomous District Council-ni ning·o ga·akgipa a·jaraonikode UCC-ko ra·gataoniko watchangchina ma·mong sorkariko mol·molatna House-o tik ka·e donangaha. Schedule-ni a·jarango UCC-ko ra·gatna on·agenchim ong·ode, an·chingna India-ni Constitution-ni Sixth Schedule-ni ning·o on·gipa man·gnirangko gimatna nangaona sokgen ineba parakataha. Ma·mong ia ja·ku de·anina Council namen jajrengbeenga, maina UCC-ara Khasi jat manderangna on·gimin special status-o nangchakgen ineba parakataha. Executive Committee-ni ia resolution-ni gimin chanchirimanio chakpae bak ra·mitingo opposition dilgipa Titosstar Will Shyne, ADCs, KHADC, JHADC aro GHADC-ni meeting-onaba ge·gittam council-rango a·doko UCC-ko ra·gataniko nangniktokgijaniko parakattokaha ineba jinmana uiataha. Indake ong·engon Titosstar Will Shyne KHADC-ko council-ni UCC-ko jegalani bidingo Law Commissions of India-na chiti seatchina gitaba aganku·patiangaha. Ru·uta sal somairangonin Meghalaya a·dokni manderang ILP-ko on·china ma·mong sorkario dabianio, ma·mong sorkari Meghalayani manderangna ILP-ko on·genma on·jawa, uko ma·mong sorkari aro a·dok sorkari paraken agansrangna nanga ine KSU-ni President Lambostar Wyrmaryngkar Sonibar salo Shillongo Central Executive Committee-na gital member-rangko seokna tom·anio aganangaha. KSU ia mamlani bidingo ru·utbeen chakchike sengengaha indiba Meghalaya a·doko ILP-ko ra·gatna gita ma·mong sorkariko didina ine re·anggipa 2019 bilsion Meghalaya Assembly Resolution-koba ra·gatpilahachim ine KSU dilgipa aganangaha. Batanggimin baditaba bilsirangonin Meghalaya a·dokona ILP-ko on·china Chief Minister Conrad Sangma an·tangan resolution-ko ra·gatenba ILP-ni bidingo chanchidilangaha, indiba da·alonaba Meghalaya a·dokna ILP-ko chu·sokaten on·ani bidingo mamung koborba dongna dongskajachim. Iani bidingo a·dokni minister-rangara ma·mong sorkario sing·sandie niengama ine Maryngjar a·dok sorkario sing·doangaha. Iani bidingo a·dokni chadamberang chakchiktame dongchajawa, maina chadamberangni ka·onangahon pangnan dakgrik dinggrikko ka·onasan sokaia, uni gimin ILP-ni bidingo ma·mong sorkariko didichina gitaba KSU-ni President a·dok sorkariko didiangaha. Batanggimin Bristibar pringo mikka jimbe uanichi PA Sangma Stadium-ni adita pakmarang be·angaha. Ia PA Sangma Stadium-ni be·anina adita dingtang dingtang dolrang a·dok sorkariko man·angattokaha. Bang·a dolrangni a·dok sorkario man·anganina sorkari aganchakaniko on·atenba ia PA Sangma Stadium-ko rikanio chu·gimik technical guideline ba niamrangko ja·rikaha ine talatenba ia stadium-ni pakma be·ani a·selara ong·telaigipa a·selni giminsa ong·a ine aganangaha. Ia stadium-ni be·aniara mongsongbate mikkachirang skongani a·selsa bang·gija pakmarangsan be·aha ine MDA spokesperson aro Cabinet Minister Marcuise Marak talatangaha. Una agreba ia obostarangni bidingo am·sandianiko dakchina ge·etaha aro inquiry report-rangko man·a ja·manosa chu·gimikko uina gitaba man·gen ine parakatskaaha. PA Sangma Stadium-ni be·groani bidingo sing·sandianiko dakangon ong·telaigipa a·selko darangba champengna man·ja. Ia stadium-ni be·aniara rikanio namgijani ba niamrangko ja·rikgijani a·sel ine ong·ja. Ia natural calamity ba ong·telaigipa a·sel ong·ani gimin a·dok sorkariba iarangkode mamungkoba dakna man·ja aro chagrongna nangaigen ineba minister aganchakangaha. PA Sangma Sports Complex, Garo Hills a·jao damsa niksenggipa biap ong·a. Indakenba a·dok sorkari ia PA Sangma Sports Complex-ni boundary wall ba pakma be·aniko magisterial-ni gita sing·sandichina ge·etaha ineba parakataha. Ia stadium-ni project-ko Hindustan Steel Works Construction Company jako ra·aha. Indiba stadium-ona re·angeniode project-ko Badri Rai Construction-sa jako ra·a ine nikna man·skaha. Ia stadium-ko rikanio be·grogipa Meghalayani gital Assembly Building-ko rikna jako ra·e kamko ka·gipa mitam contractor-rang bak dongpaa ine nikna gita man·aha. Batanggimin ru·utbea sal somairangoni HNLC bobil dolrang baksa ma·mong sorkari aro a·dok sorkari dol gittamni agangrikanio dosi chanaoniko jakgitel watanian mongsonggipa ong·enga ine agangrikaniko mijao Umiamo a·bachengataha aro aganchakanirang chu·sokna ka·dongenga ine koborna parakataha. Koborna parakatani gitade HNLC bobil dolni member-rangni aro dilgiparangni kosako je ong·gija kamrangko ka·ani dosirangko segatahachim aro uarangko jakgitel watchina gita agangrikanirangko dakaha. Aro je mokordomarangko sorkari uamangni kosako segat man·enggnok ine HNLC-ni palo agangrikenggipa Sadon Blah tom·ani ja·mano aganangaha. HNLC-ni palo agangrikenggipa sadon bilani parakatani gitade, mokordomarangko segatani rokom gni donga, aro uarangara skanggipa a·dokni gadango ong·gen, aro gnigipara ma·mongni gita segatanirangko dakrangskagen ine parakataha. Uandaken, skanggipa ma·mongni gita mokordoma segataniko NIA charge sheet-an ong·gen, jeon NIA-ni gita bobil dolni chairman aro secretary-ko man·chape, gipinrangko bichalna okamenga, aro ian bobil dolrangko tom·tomaniona ra·bani bidingo agangrikna gita ru·utatenga ineba bila aganangaha. Uandaken gnigipa charge sheet-ara state authority-rangni segatgipa ong·enga. Maina bobil dilgipa dolrangni kosako dingtang dingtang district-rango police department-ni gita bang·a mokordoma segatgiminrang donga ine parakataha. Uni gimin da·alo agangrikanide ia charge sheet-rangko sorkari ge·gnian watenba maikai tom·tomanina agangrikanio re·mikkangna man·gen iani gimin ong·enga ineba bila aganangaha. Da·alni koborang iano bon·aha, knatimsoenggipa sakantikon mitela.